Halo guys, kembali lagi bersama aku. Hari ini aku akan mengerjakan tugas IPS, yaitu membuat ramuan herbal. Aku akan membuat ramuan herbal untuk redakan flu dan batuk. Adapun bahan-bahannya, 1 jempol jahe, 1 batang lengkuas, madu, juga garam Himalaya. Udah dulu ya guys, aku ingin menyiapkan bahan-bahannya dulu. Bye-bye. Nah, di sini kita akan memasukkan 2 gelas air ke dalam panci tersebut. Juga jangan lupa untuk mengiris 1 batang serai, juga 1 jempol jahe. Oh iya guys, jangan lupa untuk mengecilkan api, tunggu sampai mendidih. Sambil menunggu air mendidih, kita lebih baik mengiris serai juga jahe agar tidak membuang waktu banyak. Karena airnya sudah mendidih, kita masukkan bahan-bahan tersebut. Juga kita tunggu hingga matang. Karena sudah matang, kita tuang ke gelas. Karena ini masih panas, kita tunggu hingga hangat. Di saat sudah hangat, baru kita tuang madu. Selamat mencoba.